أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadirin teungku-teungku dan ummi nyang ka berhadir sidroe dua. Mudah-mudahan lagée biasa geutanyoe duek siat dang-dang trok watée Isya. Geutanyoe lanjutkan pengajian geutanyoe bak malam nyoe. Suasana mungkin agak leupie cut, memang dalam keadaan ujeuen. Malam nyoe geutanyoe sambong teuntang adab bergaul suami istri. Faslun ar-rabi'u fi adabil mu'asyarati 'ala zauji wa zaujati. Pasal yang keempat pada adab bertaulan ataupun bergaul atas suami dan istri. Taudeb lam rumoh tangga, geutanyoe lakoe ngon peurumoh kiban cara meungon, kiban cara bergaul. Peu kheueh jeuet cok keuneuk-keuneuk khôb bak ulée peurumoh. Nyang keuh malam nyoe tatu'oh, tatuban kiban neupeugah oleh ulama. Kiban cara meungon ngon peurumoh. Nyang pertama, segala adab yang lazim atas suami memeliharakan akan dia itu 12 perkara. Terhadap suami, terhadap geutanyoe. Nyoe na anjuran bak geutanyoe di dalam meurumoh tangga beuna 12 perkara. Perkara nyang pertama, óh lheueh geutanyoe meunikah, óh lheueh geutanyoe meukawen, pertama ilée sangat dianjurkan untuk tameukhanduri. Jadi meukhanduri nyan ateueh soe hak? Ateueh suami. Lheueh geutanyoe meukawen, kemudian mita beulanja, syiarkan ateueh peurkawinan geutanyoe. Bék meuthom-thom. Nyoe buet meuthom-thom boleh jadi beutôi, boleh jadi salah. Maka lé Nabi neupeugah, óh lheueh geutanyoe meunikah, beuna peugét jamuan ataupun khanduri. Ubena tapeugét khanduri, ubé mampu. Bila tapeugét uroe nyang pertama, nyan hak. Hanseb uroe pertama, tatamah lom uroe nyang keudua, mantong cit huköm sunat. Hanseb uroe keudua, tamah uroe nyang keulhée, nyan ka beurlaku huköm makruh. Jadi bila takhanduri i rumoh, geutanyoe kaya. Tapeugét lhée malam, lhée uroe meuturot-turot. Maka uroe nyang pertama, nyan anjuran, hak. Hak untuk tapeugét khanduri. Uroe nyang keudua mantong sunat. Uroe nyang keulhée meukruh. Maka terhadap geutanyoe nyang jak uroe pertama, wajéb jak. Uroe pertama wajéb jak. Ketika na ureuëng undang geutanyoe khanduri walimah, khanduri perkawinan. Nyang wajéb jak. Wajéb jak seulama lé geutanyoe hana uzur. Uroe nyang keudua, sunat jak. Uroe nyang keulhèe, makruh jak. Teukeudi uroe sa hana tajak, uroe keudua hana tajak, uroe keulhèe baru tajak, maka huköm jih makruh. Bila ureueng kaya geupeugöt lhèe uroe lhèe malam, nyang wajéb cuma bak hari nyang peurtama. Jadi, hukum berbuat walimah bagi orang yang berkawin itu sunat muakkad. Sunat yang sangat dikuatkan. Lheueh tapeukawen aneuk, kemudian na rezeki bacut untuk tapeugöt khanduri nyan, ternyata hukum jih sunat muakkad, sunat yang sangat dianjurkan. Beuna tapeukhanduri walaupun ya ubé-bé mampu. Teuma kadang-kadang tanyoe meunoe, meunyoe bak khanduri nyan tailah daya beu-ék. Kadang-kadang hana beulanja, tapeubloe mungkin harta meubiôk untuk tameukhanduri perkawinan. Ah watèe na khanduri mulod, hana sampai troh tingkat nyan na. Hana. Meunyoe khanduri pesta kan biasa jih, umum jih geutanyoe tameuabéh. Tamita beulanja idéh biôk, tatamah ngon nyoe biôk, tapeubloe nyoe biôk, ka sép meukhanduri. Tapi watèe khanduri keu Nabi nyang ka bèe-bèe droe. Jangankan tapeubloe harta, harta nyang ka na boh tapeuabéh. Ka na harta peureulèe meugadôh siuroe simalam, hék bak keumula, hék bak tulak, ukheun bu nak mazhab. Bak tapike hék nyoe, hék jih, ha, ék u khanduri droe. Nyan tanyoe. Maka, bunoe neupeugah kuadras untuk khanduri perkawinan ternyata hukum jih sunat yang dikuatkan. Nyan yang pertama. Yang kedua, anjuran bagi geutanyoe suami untuk membaikkan perangai perempuan dan menanggung kesakitan daripadanya dan berkasih sayang. Taudeb lam rumoh tangga hak bagi geutanyoe lakoe untuk tasaba terhadap peurangui peurumoh. Geutanyoe suami beu-ék tasaba terhadap peurangui peurumoh. Muphom jih peue? Soe göt akai ureueng agam ngon ureueng inong? Nyan watèe geupeugah nyoe pat ka. Membaikkan perangai, beugöt peurangui geutanyoe ateueh soe? Ateueh perempuan yang diperbuat istri daripada berkasih sayang. Walaupun lé peurumoh boleh jadi kadang na tingkah laku nyang hana paih meunurot geutanyoe pandang, teutap berkasih sayang. Ék brat kira-kira tanyoe ureueng agam? Ha. Beu-ék saba terhadap peurangui daripada ureueng inong. Pakon meunan? Neupeugah lé Nabi, "Man sabbara ala su'i khalqi imra'atihi, a'tahullahu min ajri misli ma a'ta Ayyub ala balaihi." Ureueng agam nyang tem saba ateueh brok akhlak peurumoh, maka Allah akan neubri pahala keupada ureueng agam nyan lagèe tamsilan pahala nyang neubi ateueh Nabi Ayub. Ha. Dan ureueng inong nyang tem saba ateueh brok akai lakoe, maka Allah akan neubi pahala keupada ureueng inong nyan lagèe pahala Asiah peurumoh Fir'aun. Nyan dub neubi. Geutanyoe ureueng agam, udeb lam rumoh tangga, pastilah na geubuet. Adak meuteumpu pun na geubuet. Maka dalam geubuet-geubuet nyan bila na ureueng inong kira-kira nyang jeuet keu sakét até geutanyoe, baik keutika geupeugah haba, baik ketika tingkah laku. Maka bagi ureuëng agam bunoe geuanjurkan beuék tasaba. Ban tawoe u rumoh hana geupeuduek bu. Geutanyoe hék tawoe i blang tajak cuthok boh sawét. Ban talop sangé hana sapeue na. Nyang kiban? Ban talop sangé ka hana, beudôh ureuëng agam, kalon ilée peue atra seubab hana. Ataupun langsong laju lé ureuëng agam ba kalon bu hana, geujak laju ba teumpat breueh, geucok breueh geupeuduek bu. Na ureuëng agam na? Nah, kamoe ureuëng goe-goe akai. Iba hana. Jadi, beuék tasaba ateueh keujelekan akhlak isteri. Memang ureuëng inong kadang-kadang bagah beungéh. Kon beungéh, bagah peue geukheun? Degé. Degé geukheun. Degé putra basa Indonesia. Maka lé ureuëng agam beuék saba. Bila ék tasaba, teunyata pahala bri raya neubi lé Allah. Putra pahala neupeugah empat. Lagée pahala nyang neubi keupada Nabi Ayub. Nabi Ayub kan luar biasa, neubi ujian oleh Allah. Ketika lam seujarah nyan ulat ineuk pajoh hati dan lidah Nabi Ayub, inan kheueh barô timoh teumakot. Ketika ipajoh anggota badan, hana yong meucut pih. Ipajoh aneuk mata, ipajoh ulée, itamong lam geulinyueng, ipeuhabéh jaroe sampai trok bak gaki, hana yong. Karena segala sesuatu itu datang daripada Allah dan memang kepada Allah lah akan kembali. Hana yong. Tapi ketika lalat nyan, ketika ulat nyan ineuk pajoh hati dan lidah, baru yo. Peue sabab yo? Karena bila hana lé hati, hana lé cara untuk ingat kepada Allah. Bila hana lé lidah, maka hana lé cara untuk berzikir kepada Allah. Meunyoe peue laén bah icok keudeh hana yo. Tapi lidah nyoe geumohon beuseulamat supaya nak jeuet meuzikir kepada Allah. Maka jih dub nan pahala nyang neubi kepada Nabi Ayub, begitu pula keuh neubi kepada geutanyoe suami nyang ék saba terhadap tingkah laku isteri. Han mungken udeb lam rumoh tangga damai sabe. Na lah syeh syoh sigoe dua. Kon nyang meunan Teungku Rasyidun kan? Nyang sigoe dua na syeh syoh. Cuma kiban lé geutanyoe beuleu saba. Ék tasaba, insya Allah. Nyang keuh pahala nyang neubi kepada Nabi Ayub, begitu pula neubi kepada geutanyoe. Sakét Nabi Ayub, ubena anggota tuboh, ubena anggota tuboh gadôh. Ahli famili gadôh, diusé daripada tempat tinggal, kekayaan gadôh. Lheueh puléh daripada ujian nyan, maka harta benda troh kembali, anggota tuboh sehat kembali. Itu akibat daripada saba. Meunyoe meunan sukses geutanyoe barô troh, beuna ilée awai menderita. Dalam menderita nyan beuna saba. Han mungken sukses bila hana pengorbanan. Makanya geutanyoe lam udeb lam rumoh tangga cukup gasien meuseue. Kok gasien hana péng geutanyoe. Maka saba. Dalam saba nyan keuh berjuang. Adak sakét bacut, hék bacut dan lain sebagainya, maka deungon na pengorbanan nyan keuh akan troh suatu penghasilan. Jadi ketika Nabi Ayub ubena ujian-ujian nyang ka neubi lé Allah, ubena harta benda mandum gadôh, dan tuboh geuh pun gadôh, teunyata óh lheueh puléh ataupun óh lheueh ujian-ujian nyang neubi keupada Nabi Ayub nyan, seuluruh nyang gadôh bunoe mandum troh keumbali. Ha, maka jih, ureueng inong seubalek jih nyang ék saba teuhadab brok akai lakoe. Beu-beu peugah haba lé ureueng inong, puam lé geupeudong. Ék nyang saba. Ha, meunyoe ék nyan luar biasa. Poh-poh 12 malam geuwoe ureueng agam, watèe geumeusu lagèe ureueng ban lheueh keunong mabök. Bak geupike mantong teungoh peugah haba ukeue ngon jeuneurok, padahai ka ikeue peurumoh. Maka lé istri kiban? Saba. Saba meutinggai. Ureueng inong cukup taat. Geutem jak u seumeujid, geutem jak ikot peungajian. Ureueng agam? Ureueng agam hana geutem geujak. Tanyoe ureueng agam, tanyoe ureueng inong kiban taingat keu suami, "Ya Allah, lakoe lôn pakon han geutem, pakon hana galak keupada keubaikan." Jadi, tanyoe harapan sagai keupada Allah, mudah-mudahan lakoe tanyoe beugöt. Teunyata hana göt, sampai meuninggai hana göt, maka sampai meuninggai beuna saba. Geukheun keu geutanyoe dan sebagainya lah. Maka akan neubi pahala oleh Allah lagèe pahala Siti Asiah, istri daripada Fir'aun. Tanyoe na cit tasaba sama agama, sama suku. Lé Asiah keupada Fir'aun. Sampai troh keutika iteupeue lé Fir'aun bahwa Asiah nyan ka tamong dalam Islam, maka disinan kheueh baru beungéh Fir'aun. Sehingga bak watèe nyan ipeugötlah saboh lubang nyang cukup rayeuk, kemudian ipeuduek ie nyang cukup seuuem, ireubohlah tapeugah, maka itieklah dalam beulangöng nyan. Keutika lheueh troh giliran bak Asiah, keubeutulan lé Asiah na geumat kukheun bayi, maka lé bayi nyan kan imeutuhu, "Wahai mak, yakinlah bahwa geutanyoe na bak jalan keubeunaran." Luar biasa perjuangan Asiah demi menyelamatkan iman. Geupeuseulamat iman, lé geutanyoe tapeuseulamat tuboh, bèk keunong tampa bak lakoe. Lé Asiah geupeuseulamat iman, bèk gadôh uap lakoe. Kon cukup rayeuk jih ngon nyoe. Tanyoe ék seukeudar irot mieng teuga sigoe-goe. Lé Asiah tiep uroe neusaba teuhadab bukon keuzaliman daripada Fir'aun. Tapi walau lagèe nyan hana sama tingkatan jih, teutap pahala lagèe Asiah jih neubi keupada geutanyoe ureueng inong nyang ék saba teuhadab keuburukan suami. Meunan cit lé geutanyoe ureueng agam, nyoe meuli malam nyoe bèk lé beungéh-beungéh. Cit teuh. Tawoe rumoh cukôp hék teuh. Taneuéh beugöt meurasa tiga umpama jih. Teungoh göt meurasa taéh teungoh-teungoh barô keuneuk teungoh teuh ka geuteupang keuieng sampé. Neuhat neuwoe aneuk ipat ka iklik ilong dari bunoe beungoh phon. Peubuet-buet sampé neuhat cok uroe. Erong mangat mantong duek-duek keurah. Ilong cukôp hék rumoh, rhah pingan, rhah ija, kalon aneuk. Kupike ban neuwoe droeneuh na meuhé bantu bacut, nyoe troh neuwoe droe ka neuéh droeneuh. Kiban? Saba. Ha, bèk geubuet-geubuet. Ya, meunan. Nyan nyang keudua. Jadi, nyang peurtama bunoe hak teuhadab suami, bila na mampu peugöt khanduri. Keutika woe dara barô u rumoh, ha, bèk sampai lagèe peue kheun, pugrob ateueh honda, plup lam kama. Kiban cit beuna peugöt khanduri, geuundanglah syedara lingka, barô geuteupeue lé mabit, oh, nyan lagèe peurumoh jih, geuteupeue lé mawa, oh, nyan lagèe nyan teupeue aneuk. Jadi, deungon na walimah khanduri, maka jeuet keu sibagoe syiar pemberitahuan bahwa geutanyoe ka meurumoh tangga. Dan yang kedua, yaitu beuna sifat sabar terhadap perangai daripada suami atau daripada istri. Dan ketiga, bahwasanya putra, ya. Yaitu dengan bermulaibah wal muzah, yakni dengan bermain-main dan bergurau-gurau. Maka yaitu membaikkan hati perempuan dan menyukakan akan dia. Kata Sayyidina Ali, Jadi yang ketiga, geuanjurkan bagi geutanyoe suami untuk bermain-main dan bergurau-gurau. Kiban bermain-main? Makna bermain-main nyoe kon jak u blang kula. Kon jak u air terjun. Maksud makna bermain-main inoe, peugöt saboh permainan nyang jeuet keu seunang hati isteri. Putra permainan. Meunyoe inoe nyang pat neupeugöt, diriwayatkan daripada setengah sahabat bahwasanya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari melomba-lomba ia akan Sayyidatina Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha di dalam lari-lari berjalan, maka mendahului akan Nabi pada satu hari, dan mendahului ia akan Siti Aisyah di dalam setengah hari yang lain. Jadi lé Nabi rupanya nyang meunan. Padahai Nabi bukon hamba Allah yang paling mulia. Kan tingkat titel Nabi yang paling mulia dan penghulunya daripada segala para nabi-nabi. Tapi Nabi juga na senda gurau, na mayang-mayang. Jadi bak saboh uroe neupeugah lé setengah sahabat, Nabi neuplueng-plueng deungon Siti Aisyah. Neupeugah perlombaan. Nyan untuk naik di biru. Jadi lé Nabi neupeugah, neupakat Siti Aisyah untuk jak main-main, jak jogging lah istilah jih. Jak plueng-plueng. Teuma bèk neubayangkan puna geupakèk ileue training. Nah. Jadi ketika plueng-plueng nyan ternyata Siti Aisyah tiga plueng bacut tinggai Nabi likot. Geukhém lé Siti Aisyah. Kemudian bak uroe nyang laén, Nabi keudéh ukeue, Aisyah tinggai likot. Neukheun lé Nabi, "Nyoe keuh nyoe uroe nyoe balasan sebagai uroe baroe, baroe ka keutinggai lôn, nyoe uroe nyoe kutinggai gata." Geumayang lé Nabi. Nyang keuh nyan perlombaan deungon Siti Aisyah. Maka keuna pukon lagu, lagu peue nyan? Sibian. Kibai, kibai Nabi berlari-lari. Cuman na kata-kata dalam kasidah nyan yang pukon yang agak terlewat bacut. Tapi hana mandum. Sabab inoe nyang na neupeugah empat, Nabi memang neuplueng-plueng, kon plueng-plueng dalam istilah jih meucinta-cinta. Meunyoe lam seulaweuet ka agak jih bacut. Sang-sang lagèe meucinta-cinta lagèe aneuk muda, sang meunan. Padahai lé Nabi hanya ingin menyenangkan hati istri. Jadi sekedar plueng-plueng, teungoh plueng-plueng nyan Siti Aisyah agak cepat bacut tinggai Nabi likot. Cuman kiban bak tabayangkan keu cukup, kok indah, ha? Indah that-that. Nabi teh, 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 bak geuplueng Siti Aisyah kali ukeue, geujeungeuk lé likot lé Siti Aisyah. Ya, Nabi ka tinggai droeneuh likot, oh, taeu teuk lôn ukeue teuma. Jadi, sangka meunan. Jadi, begitulah Nabi dengan keluarganya. Kita nyoe na dapat pakat plueng tiga ke? Ha? Hai na pakat-pakat plueng tiga ke, enteuk watèe yak koh. Teugohlom nikah pakat plueng nyoe. Ha, jadi nyan ban Nabi untuk neupeuseunang hati isteri. Dan lé Nabi pun na neumayang, keu hana neumayang. Nabi kan manusia biasa. Cuman titel bukan, manusia yang paling agung. Tapi kan manusia. Artinya, bersifat sebagaimana layaknya manusia. Nabi lagée empat, neumayang-mayang dengan istrinya. Juga lé Nabi juga na neumayang dengan para sahabat. Ketika bak saboh uroe Nabi teungoh neupajoh boh kurma. Jadi na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian juga na sahabat yang lain dan na Sayyidina Ali. Teungoh duduek-duek neupajoh-pajoh boh kurma, karena lé Sayyidina Ali brat that deuk neuh, boh kurma nyang na ikeue abéh neupajoh. Ketika abéh neupajoh boh kurma, aneuk kon lam cupé geupeuduek. Aneuk, kok jai keu aneuk lam cupé. Lé Nabi hana that neupajoh, cuma na tapadub-padub neuk sagai. Jadi karena le that aneuk lam cupé Sayyidina Ali, ketika Nabi neukalon ho laén, neucok nyoe aneuk kurma nyoe neupeuduek bak cupé Nabi. Kemudian lé Nabi ketika neukalon ka le aneuk lam cupé Nabi, neukheun lé Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, bak hi sang brat that deuk uroe nyoe." Hai meunan lah meunyo haba geutanyoe. "Ya Rasulullah, bak hi sang brat that deuk uroe nyoe." Geukheun lé Nabi Muhammad, lé Nabi, "Peue hana salah peugah? Ilôn walaupun deuk lôn pajoh boh kurma, aneuk mantong lam cupé. I gata brat lom deuk, tapajoh boh kurma, aneuk-aneuk teuka taut." Neukheun lé Nabi, "Tho brat deuk." Lé Nabi neupajoh boh kurma mantong na aneuk. Oh, tapi walaupun le. Tapi lé gata wahai Sayyidina Ali tapajoh boh kurma, aneuk-aneuk taut sigoe, mantong brat deuk. Nabi na neubayang deungon sahabat. Jadi kon kibarah kon kaku meunan Nabi tantang kibarah hana tegas keu meunan hana. Lé Nabi ketika na di rumoh, maka sifatnya berubah bagaikan anak-anak. Nabi neuwoe u rumoh lagée hi aneuk miet. Makna jih bertingkah laku seperti anak kecil. Lagée aneuk miet rumoh, mayang dengan istri, kemudian mayang dengan aneuk-aneuk Nabi. Ketika na di luwa rumoh, baru laén. Itanyoe i luwa rumoh kreueh, troh rumoh pih kreueh itanyoe. Tapi lé Nabi seubalek jih, gét akhlak jroh Nabi terhadap keluarga Nabi. Karena Nabi neumayang-mayang dengan para sahabat, dengan ureueng inong, ketika ureueng inong sidroe nek nyang ka cukup tuha. Geutanyong, "Ya Rasulullah, lagée dub lôn tuha nyoe, ék tamong syeuruga, ya Rasulullah? Nyang dub umu lôn nyoe kira-kira ék mungken tamong syeuruga?" Peue neukheun lé Nabi, "Han tamong gata lam syeuruga." Weueh até nek nyan neuwoe laju. Neukheun bak sahabat, "Ya Rasul, ya wahai sahabat lôn, peugah siat bak nek nyan han tamong syeuruga meunyoe dub umu nek nyan. Tapi singoh tamong syeuruga, ketika troh lam syeuruga, umu mandum neuboh kadar deungon muda-muda mandum." Nyang nek tuha nyan han tamong lam syeuruga lagée rupa nek nyan, pane na lam syeuruga, cukup indah-indah di syeuruga. Meunyoe tabayangkan keu budiadari mantong, bék lé tapeugah sireutoh sekian boh budiadari geubi keupada ureuëng-ureuëng nyang saleh, saboh mantong, saboh mantong geupeugah. Luar biasa. Nyang saboh. Cuba neupeugah lagak budiadari. Andai kata geupeugah neupeudeuh bak nyoe donya. Ah watée jiuet, iya watée ketika ijieb, nyoe bak rukung nyoe deuh galon. Andai kata neupeudeuh bak geutanyoe, sungguh meuninggai. Nyan ban lagak tari rupa budiadari. Jadi, bék tabayang nyoe hadeh, karena nenek tuha, teuk na nyang agak irôn, na nyang peuhé, na nyang cepiek, hana. Tapi na cit sidroe dua nyang cepiek. Lagée sahabat Nabi, ka tuwoe lôn nyan, nyang geuharapkan beutamong syeuruga. Kiban cerita nyan. Na sahabat Nabi cepi, tapi bangga deungon cepi geuh nyan. Ka tuwoe cerita nyan, bék lé tapeugah, takot salah. Dan bahkan na cit sahabat Nabi nyang lé Nabi pun neuteupeue ketika salah sidroe sahabat Nabi deuh geudeungoe peungumuman untuk jak muprang. Ketika jak muprang, keubeutulan lé sahabat Nabi nyan óh lheueh geuéh sapat deungon peurumoh han geuteumé manoe junub. Ban geudeungoe peungumuman, geubeudôh ju bagah-bagah, pakék ju bajée seuragam, bukon seuragam prang, geujak ju. Troh keudeh di dalam peupeurangan, teukeudi Allah, syahid, meuninggai. Ketika syahid ka meuninggai, umumnya, umum jih, manusia ketika meuninggai lam syahid ka hana seumanoe. Hana seumanoe. Dan peugafan pun deungon ija beukas daripada darah nyan, kemudian tanom. Jadi, lé Nabi, karena memang kemampuan Nabi dalam melihat luar biasa, deuh neukalon para malaikat neuseumanoe sahabat nyan. Jadi, lé Nabi kan timoh saboh hireuen ketika para syuhada-syuhada nyang laén ketika meuninggai di dalam prang syahid, neutampong roh oleh malaikat, langsong keudeh neupeuék keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala. Tapi laén deungon sahabat nyoe, geuseumanoe ilée lé malaikat. Sehingga neubeudôh oleh Nabi Muhammad, neujaklah bak isteri daripada sahabat nyan. Trok keudeh tanyong, "Wahai isteri daripada sahabat lôn nyang ka syahid bunoe, kiban kisah jih, cerita jih, sehingga ketika lôn pandang kepada suami gata oleh para malaikat, neuseumanoe suami gata. Beda dengan sahabat-sahabat nyang laén. Sahabat nyang laén ketika meuninggai, roh nyan neucok lé malaikat langsong neumé keudeh. Tapi lé suami gata, ramé-ramé malaikat geuseumanoe. Peue teuma keujadian?" Ka geupeugah, "Ya Rasulullah, memang beuklam ulôn tuan éh sapat deungon suami lôn. Tapi ban geudeungoe karena memang peungumuman untuk prang meulawan kafé, karena cukup gagah, cukup beuhe, cukup yo dan cukup galak untuk beumaté syahid, tuwoe keumanoe. Sangat geuharapkan beumaté lam peupeurangan untuk demi mita pahala syahid. Meutuwoe teuk keumanoe, geukhém lé Rasulullah. Neukhém. Begitu pun indahnya akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana Nabi neujak jaweueb, "Oh, peue dah." Hana. Nabi sangat menjaga perasaan daripada lawan bicara. Hantom pernah lé Nabi neupeugah haba nyang jeuet keu sakét hati lawan bicara, hantom pernah. Dan bahkan ketika na sidroe ureueng inong daripada Yahudi neujok boh, bukon boh mamplam, entah boh nyang cukup masam lah, neujok kepada Nabi Muhammad. Ketika neupajoh oleh Nabi Muhammad, ternyata boh buah-buahan nyang geujok nyan cukup masam, masam that-that. Tapi lé Nabi, watée neupajoh sigoe neukab, sigoe neukhém, sigoe neukab, sigoe neukhém. Jadi ketika dipandang lé ureueng inong bunoe Yahudi nyan nyang seudeukah, nyang jok buah-buahan nyan, ikut merasa senang. Oh, ma, meunyoe meunan nyoe boh kayée lôn nyoe cukup mangat, neupajoh Nabi cukup seunang hati Nabi. Lé sahabat hireuen. Dibeureukan ketika neupajoh buah-buahan lé Nabi, óh lheueh neupajoh keudroe neuh, kemudian neujok kepada sahabat-sahabat, neuyue peurasa di ôk sapo. Ka saboh boh mamplam, ka keuh ubé-bé sigoe kab sapo, meunan lah istilah jih, neupajoh bak sahabat-sahabat. Tapi kali nyoe hana, mandum neupajoh keudroe lé Nabi. Neutanyong lah lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon uroe nyoe meulaén bacut? Pakon neupajoh mandum-mandum boh-boh kayée, beureukan Nabi keu kamoe miyueb ôk meusigoe kab, tapi kali nyoe hana, neupajoh mandum dan neukhém lom sigoe kab, sigoe kab, sigoe neukhém, pakon ya Rasulullah?" Maka neujaweueb lé Nabi, "Wahai sahabat, takot lôn teutakot lôn bila lôn jok boh kayée nyoe untuk lôn peurasa bak gata beuôt sapo, teutakot lôn takot pukon, takot teupéh peurasaan daripada ureuëng inong meunoe. Boleh jadi lé gata mungken watée tapajoh boh kayée nyan han ék tajaga peurasaan sehingga mungken agak hi krot muka deungon wab seubab matham boh kayée. Nyoe keunyoe nyang lôn yö, wahai sahabat, maka lôn pajoh mandum boh kayée nyan demi keu lôn, demi untuk menjaga perasaan wanita tersebut. Akhlak Nabi luar biasa. Geutanyoe han ék deungon. Maka tingkat keumuliaan Nabi nyoe lagée tapeugah bunoe, manusia paling agung, akhlaknya luar biasa, tapi mantong na cit sifat bukon bermain-main, bersanda gurau dengan keluarga. Maka itulah geuanjurkan bagi geutanyoe beumeunan cit. Beuék tameugét-gét dengan keluarga. Teuma nyang keu, bila ék, insya Allah pahala neubi lé Allah luar biasa. Mungkin nyoe ilée na pertanyaan. Hana. Takheun dua teuk. Dan kata Luqmanul Hakim, "Yanbaghi lil aqil ay yakuna fi ahlihi kas-sabi, wa iza kana fi qaumi wajada rajulan." Seyogyanya bagi orang yang berakal itu bahwa ada ia di dalam perhimpunan ahlinya itu seperti kanak-kanak. Dan apabila ada ia di dalam perhimpunan kaum orang banyak, niscaya didapati akan dia seperti laki-laki. Nyan dipeugah bunoe. Jadi ketika neupeugah lé Luqmanul Hakim, seupatôt jih geutanyoe ureuëng nyang beurakal. Seupatôt jih ketika geutanyoe na di rumoh, nyoe geutanyoe beulagée umpama jih sabi, bayi. Nyang nama jih aneuëk miet kan galak mayang, pulo. Lagée mie lah neupeugah. Ha? Aneuëk mie, aneuëk mie kiban di rumoh. Kiban mayang ngon mak. Teukeudi na adék-adék, na lhée, na lhée aneuëk mie na kai piep-piep di, kai meurupah-rupah, kai meujungké-jungké na nyang keu meunan. Ha, neupeugah lé Luqman Hakim, seupatôt jih geutanyoe beumeunan di rumoh. Jadi meunyoe mupunyueng mandum di rumoh, keurupoe tinggai nyoe, keurupoe saboh jih. Jadi pat cit lé keuseunangan. Ka nyang meunan. Lé ureuëng gasien kadang cukup mangat bak geuudeb. Geutanyoe ureuëng kaya, hareuta teuh mewah, taék moto, tanyoe blaih noe, ureuëng inong blaih dih, bandua meurukoe. Meusikrek haba hana teubiet, meurukoe bandua. Jadi nyang indah deungon wab kaya nyan pat cit. Deungon wab ka kaya meudeh ka mangat bak taudeb, gét, peue kheun, aman, meunan bahagia, tapi ternyata gohlom teuntée. Na si ureuëng nyang gasien kadang ngai tangen jak keu mukoh keudeh, geutupah dua, geucuit, cuit, cuit, geuwéng dua. Keh, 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 lé geukhém. Rhot ranté geutreun lé ureuëng inong, geupasang lé ranté, geuék lé dua. Kan cukup bahagia. Troh keudeh barangkang. Trok barangkang keudeh ureuëng agam deungoe geuhu-hu nibak kadang. Beudôh nèk bunoe nyang ka tuha geucok bungkôh-bungkôh peue nyang na geupeuduek u curangkang keunan. Geuléng kupi-kupi, beudôh nèk nyang agam geuék u curangkang geuduek geupeugah haba keh, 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 keh. Cukup bahagia. Ha. Aman udeb dua. Maka jih keubahagiaan nyoe gohlom teuntée deungon wab na harta. Padahai ureuëng gasien. Meunan cit bak masalah mengorbankan harta, hana meucéh ureuëng beukaya. Ada ureuëng gasien pun bila memang ingin untuk neukorbankan harta, baik kepada jalan-jalan bersedekah, umpama jih keu mulod neupeugah, hana meucéh kaya. Adak gasien pun bila na minat, na keuinginan, Allah akan neupeutrok. Inan keuh bahagia udeb geutanyoe. Maka jih bila lam rumoh nyoe tanyoe beureukoh-beureukoh nyang ka hana damai sagai. Maka lagée Nabi neupeugah bunoe, beuna sifat bukon bersanda gurau dan juga bermain-main. Ketika Siti Aisyah teungoh neuduek bak rumoh, toe deungon jeuneula, Nabi neulewat. Ketika neulewat lé Nabi Muhammad, hana sengaja deuh neukalon Siti Aisyah teungoh neuduek bak jeuneula. Neutrét lé Nabi, neutrét neujingeuk sigoe teuk. Héh, neukhém lé Nabi. Itanyoe, ban tajingeuk, peue dah, ka duek-duek bak pintoe, kon kudeh bak anjong ka duek. Hai, itanyoe. Tapi Nabi ketika neupandang rupa jih na Siti Aisyah teungoh neuduek bak jeuneula, neutrét lom Nabi. Neutrét jak kalon. Ban kalon Siti Aisyah teungoh geuduek inan. Dan bahkan lam saboh riwayat, ketika Siti Aisyah teungoh neujieb bukon, neujieb ie, jadi teuntang Aisyah neujieb ie kan deungon bukon bak glah nyang meutipék abah Siti Aisyah, lé Nabi neuseutôt, neuseutôt teuntang toh abah dia teuntang nyan neujieb. Untuk peuseunang até isteri. Dan lé Nabi neuhôi Siti Aisyah soe? Siti Humairah. Wahai yang bermerah pipi. Hah? Nyang meunan? Kemerah-merahan. Jadi, mandum ucapan nyan demi untuk peuseunang hati isteri. Bék tanyoe kadang ka cukup tuha teuh, tahôi dék keupada ureuëng inong. Dék tahôi. Tanyoe ka tuha, deungoe teuh lé gob. Hai kira keupeue tahôi dék sabe. Rupa jih memang cukup romantis udeb dua. Kon nyan, kon masalah untuk lôn hormat, kon masalah lôn mita bukon kata-kata nyang jeuet keu meubahagiakan jih kon nyan, tapi na nyang ka tuwoe. Rupa jih tuwoe na, aku hôi dék sabe, dari muda hôi dék sampai ka tuha. Sampai troh tanyoe tuwoe teuh keunan peurumoh teuh. Jangankan neupeugah mayang-mayang, duek-duek, meu'en-meu'en bunoe, keunan peurumoh tuwoe teuh. Geutanyong lé guru, "Nan mak tho?" "Oh, mak. Tho roh nan mak." Nan peurumoh teuh han deungon nyan. Nyan tingkat geutanyoe. Tapi bunoe bila takalon deungon sejarah udeb Nabi Muhammad deungon para keluarganya, nyan luar biasa akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sepatutnya bagi suami menyuruh istrinya untuk bersedekah dengan makanan yang tinggal daripada lebih memakan itu, dan makanan yang lekas binasa jika ditaruh, maka inilah sekurang-kurang derajat kebajikan. Dan harus bagi perempuan itu berbuat sedekah akan yang demikian itu. Jadi, geuanjurkan lom bagi suami beuna tapeusan nyoe teuk, bila na troh mawa-mawa, na troh mabit-mabit, taeu laju makanan-makanan nyang kira han ék lé gata dan seudeukah. Nyan lakoe. Kira-kira na makanan-makanan nyang hanjeuet lé takeubah keu eunteuk malam, nyan tajok ju eunteuk na troh mawa, na troh mabit. Nyan ureuëng agam tuha beurah. Peue jeuet lagée nyan? Nyoe kheueh nyang neupeugah empat, nyan adalah seudeukah ataupun deurajat paleng bawah, seukurang-kurang deurajat keubajikan. Jadi, bék sampai keu tuleueng eungkot kriet tajok keu mi, meunan lah. Na tuleueng eungkot, ulée eungkot umpama jih, mi ka ék-ong-ék-ong inan sampéng geutanyoe. Padahai ka hana peureulée lé tuleueng eungkot nyan. Han tajok keu mi nyan, tatem peuduek icong sandeng untuk malam taneuk drop tikoh geutanyoe. Takeubah tuleueng eungkot inan icong sandeng untuk taneuk drop tikoh untuk malam. Mi ka ék-ong inan bak aki teuh. Sampai troh keunan kadai tanyoe kriet. Padahai bukon keubajikan nyang paleng rendah adalah berseudeukah deungon makanan nyang han ék lé lé geutanyoe. Habéh tapajoh. Atau makanan nyang kira-kira hanjeuet lé keubah, bahi. Nyan keubajikan nyang paleng rendah. Meunyoe dub nyan han tatem meuseudeukah, ka abéh, hana lé, di bawah nyan ka hana lé. Maka mudah-mudahan nyang ka takheun sikrek dua bunoe kiranya na manfaat. Maka nyan lé geutanyoe suami, beugét-beugétlah di dalam berkeluarga. Jadi, walaupun bunoe na 12 boh peukara, memang le dan panyang that-that, kadang na keuseumpatan bak kali laén, beujieng sambung keumbali. Mudah-mudahan Allah neubri akhlak nyang mulia keupada geutanyoe, beuék tasaba di dalam keuhidupan, dan pada akhirnya geutanyoe juga akan tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala beudalam keuadaan beucinta keupada keubaikan. Maté geutanyoe mantong na dalam até ingin berbuat baik. Mantong na ingin nyan maté nyoe dalam saat nyan, maka bahagialah geutanyoe. Insya Allah, nyoe kheueh nyang dapat kamoe sampaikan. Teukeudi na peurtanyaan, lôn rasa hana peurtanyaan lé. Karena memang nyang kita peugah, ka peugah nyang ka likot, tasawuf nyang dia baca nyoe memang lagée nyoe. Keuneuk tanyong, hana teupeu tanyong. Keuneuk tanyong peue laén teuntang meuhim laén. Ha, jadi mudah-mudahan nyoe iéleumé untuk peujroh akhlak sagai. Peugleh até, peugét akhlak, beusopan santun. Nyang keu nyoe iéleumé nyoe. Mudah-mudahan bék rugoe takheun, taikotlah geutanyoe demi untuk jroh akhlak dengan manusia, juga jroh akhlak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.